Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд делегаци Санкт-Петербургӕй. Августы Цӕгат Ирыстон, уыимӕ ма ӕгас Уӕрӕсе дӕр бӕрӕг кӕндзӕн не мзӕххон капитан, социалистон фӕллойы хъайтар Кучиты Юрийы райгуырды 100 азы юбилей. Бӕрӕгбоны агъоммӕ сараздзысты алыхуызон кадджын мадзӕлттӕ. Уый фӕдыл Кучиты Юрий йӕ фӕстаг бонтӕ кӕм арвыста, уыцы горӕт Санкт-Петербургӕй уазӕгуаты ӕрцыдысты йӕ хорз зонгӕтӕ. Нӕ республикӕйы фендзысты Кучиты Юрийы уарзон бынӕттӕ. Йе мкусджытӕ та йӕ номыл цӕттӕ кӕнынц егъау документалон киноныв. Уазджытимӕ абон фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Бӕлвырддӕр радзурынмӕ цӕттӕ у. Ӕвддӕсӕм августы 1977 азы ӕппӕт дунейыл апарахат ӕхсызгон хабар. Атомон ихсӕттӕн нау Арктикӕ ӕппӕты фыццаг бахӕццӕ зӕххы сӕмӕны цӕгатаг кӕронмӕ. Йӕ капитан Ирыстонӕй рацӕуӕг не мзӕххон Кучиты Юрий. Суинаг хъайтар райгуырд 1919 азы Тибы хъӕуы. Йӕ сабибонтӕй зыдта, цард денджызимӕ баст кӕй уыдзӕн, уый. Ацы аз хъайтары райгуырдыл сыххӕст уыдаид 100 азы. Цӕгат Ирыстонмӕ цымыдисаг хъуыдыимӕ ӕрбацыдысты йе мкусджытӕ Санкт-Петербургӕй. Я впервые в Осетии. Ирыстонмӕ ӕрбацыдтӕн фыццаг хатт. Ай у мӕ дзӕбӕх хӕлары райгуырӕн бӕстӕ. Сергейы фырт Юриимӕ фембӕлдмӕ ӕз мӕ ӕрыгон бонтӕй бӕллыдтӕн. Ацы аз йӕ гуырӕн боныл сыххӕст уыдзӕн 100 азы. Хъыгагӕн, 2005 азӕй нырмӕ не хсӕн нӕй. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ном рохуаты ма баззайа. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бафӕндыдис исын киноныв. Кинонываразджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ирон адӕймаджы удыхъӕд хуыздӕр базонынмӕ. Цалдӕр бонмӕ бабӕрӕг кӕндзысты Кучиты Юрийы номимӕ баст бынӕттӕ. Федтой, юбилейы бонмӕ цы цыртдзӕвӕн цӕттӕ кӕнынц, уый дӕр. Аныхас кодтой йӕ скульпторимӕ. Дыууӕ азы размӕ райдыдтам кусын ӕмӕ фарон уалдзӕджы, ацы уалдзӕг нӕ, фӕлӕ фароны уалдзӕг, уымӕй размӕ уалдзӕг уже цӕттӕ уыдис. Уже бронзӕйы мидӕг конд ӕрцыдис. Ныртӕккӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕнӕ йӕ ран уыдзӕнис йӕ бындзӕфхад ӕмӕ ам лӕудзӕнис Юрий Сергеевичӕн йӕ памятник. Уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, инициатор уыдис Георгий Иванович Епхиев. 1938 азы Кучиты Юрий каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм астӕуккаг скъола. Абон уыцы скъола хӕссы хъайтары ном. Кинонываразджытӕ йӕ бабӕрӕг кодтой ӕмӕ аныхас кодтой йӕ кусджытимӕ. 2005 году 2005 азы Кучиты Юрий бабӕрӕг кодта скъола ӕмӕ балӕвар кодта бирӕ архивон къамтӕ. Скъолайы ахуырдзаутӕ зонынц нӕ хъайтары цард ӕмӕ йӕ куысты тыххӕй. Йӕ 100 азмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм стыр ахуырадон куыст, урочытӕ ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ ма рох кӕной сӕ номдзыд ӕмзӕххонты. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола абон хӕссы Кучиты Юрийы ном, горӕтгӕрон районы иу уынг дӕр. Афтӕ сакъадахты къорд Земля Франца Иосифа-йы иу сакъадах дӕр. Финляндийы та цӕттӕ кӕнынц газласӕн танкер, уый дӕр хъӕбатыры ном хӕсдзӕн. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Бесолты Батрадз, ахӕм хабӕрттӕ.